la Syrie. مرة أخرى ذي حلقة أخرى توا لقينا رواحنا قالك مشينا للفيلاج هذايا وذا خال ولا عم ولا مش عارف شنو. Mais nous devrions rentrer pour discuter. Que se passe-t-il? Et qui est cette personne? C'est un ami. Il m'a sauvé la vie. Ouais. Venez, je vous expliquerai tout une fois à l'intérieur. D'accord. Entrez. Sigrid va vous préparer quelque chose à manger pendant que vous me racontez. لحظة وربي أنا بالي مش قاعد نسمع في حد شيء، نزيد شوي في الصوت. جست شوية برك. لحظة. نحكي مع ديجن. C'est pas tous les jours qu'on a des visites à Rive-Bois. ديجن قرب شوي. باهي ايش عندك؟ Bien sûr, prenez tout ce dont vous avez besoin. Mais qu'est-ce qui se passe? Que faites-vous ici tous les deux? تبي شوية ملوخ. باهي ناخذو ذا ناخذو كلنا. ياخو اش كيف نخليو له هذايا؟ هاي بسلام. اجري راهي خلت. Un dragon? À Elgen? Ça explique ce que j'ai vu. Il volait dans la vallée depuis le sud. J'espérais que mes yeux m'avaient joué un tour. الله يمر عليك. Un dragon? Ici en bord de ciel? Mais où va ce monde? D'abord la guerre, maintenant des dragons. Et on dit jamais 203. Le Jarl doit savoir qu'un dragon rôde dans la région. Rivebois est sans défense. Nous devons demander au Jarl Balgruf de Blancherive d'envoyer autant de soldats que possible. تنقلب. Si vous pouviez vous en charger. تبيتي vous en ساكني serez برا. Mhm. أو كذا العهد نجم ناخذو له العهد تاعو باين. هذا باين ذا. نجمو هذا نصنعو فيها الأسلحة ونحصلو فيها الأسلحة كل ودرع كل شيء. لهنا وين نصنعو الأسلحة كيما تشوفوا هنا. دوم نجم نصنع حتى شي خاطر ما عندي شيء. كيف ما عنديش الجلد المشكل. وقت أنا كدوب احنا في كل واحدة. طيجنا خارجين. يظهر لي لأن النجم الجلد بتاعنا نصنعو جلد آخر نجم نستعملوه في هاك. ونعمل شوية ذوم الخيوط باش نجم نقدو بها. يا أخو بسرعة شوف لنا منجموش نحسنو شوي في هذا اللي نحسنو بها دي الأرمير ولا شي. لحظة خليك يركب خلي يركب تمشي هاي باهي. نحسنو في هذوما النجمو خاطر عنا معناها باش نحسنو عنا 6 وحدات تحديد نحسنو قد كانوا 22 كيف يرى متخسروش الحديد تاعنا وهذايا تحسن بها الأسلحة. استنى هذايا خاطر لازم نحكي حتى لوح مش نبدلو انا مش نخلي هذايا ما عجبنيش مبوش. صوتي مبحاح بزاف كي قمت الصباح انا في سكايريم بغيت ما نعمل حياتي مرة توا باش نمشي نخلطو وراه للدار. هاي نمشي عشان متقعدش تشارجي برشا كالعادة. مش برشا. Sigrid, nous avons de la compagnie. سيجريد يا سيجريد وخايتي فين؟ هاي Advar, on se Dans le faisait taf, comme tu ceci l'as. pour vous. Venez, vous devez être affamés tous les deux. Asseyez-vous, je vais vous apporter quelque chose à manger. الله فيك. Bon, et sinon mon garçon, Elgen a été détruite? Et comment avez-vous pu fuir? قد واقف. Je ne sais par où commencer. Vous savez que j'étais affecté à la garde du général Tullius. Nous avons été stoppés à Elgen, où nous avons été attaqués par un dragon. Quand votre ami me l'a dit, je ne l'ai pas cru tout d'abord. صحيت. Miséricorde. Un dragon? À Elgen? Mais alors il pourrait surgir ici à tout moment. Je suis sûr que Rivebois ne risque rien. Quand le Jarl apprendra ce qui s'est passé, il ne manquera pas d'envoyer des soldats. Je vous écoute, Advar. Dites-moi tout. Il n'y a rien à dire de plus. Le dragon est arrivé et a tout dévasté. الله يرحم. C'était le chaos. يا أخي J'ignore شوية s'il y a إنه زي d'autres ما أنت يحكي على survivants. روح. Et sans أنا son مش aide, نعاود je نتفتف ne serai شوية لو certainement تخو. plus de ce monde. Je dois rentrer à Solitude pour raconter ce qui s'est passé. مش فاهم يا أخي Je شيء. pensais que vous pourriez nous aider.
Nourriture, matériel, oui. un toit. ايش عندك؟ Bien sûr. Les amis d'Advar sont mes شنو amis. شنو شنو؟ Je ferai de mon mieux pour vous aider. سقو زعما سامس تنقل ايه طيب بعرف ايش عنده لاني هذا زاد نجم طلع لنا في الفيكور يتغمر شنو دخول فما دخول سكايري خير حسن ما عملوا باهي الباقي كل ما نستحقوش يظل نخرج خير هذا ما خير Prenez ce que vous voulez. Du moment que vous restez raisonnable. كا خذيت كل شيء ما تفتفتك انت ولا نشوفك Comme je l'ai dit, je suis toujours heureux d'aider. Prenez tout ce dont vous avez besoin. Mais restez raisonnable. لا تهن هو كان يا رجل نعمل خليت لك واحد فهمتني ولا مريول قوم قرباع برا برقيني برا نحلك راسك بقعبة برا Advar, vous avez vraiment vu un dragon? À quoi il ressemblait? Il avait de grandes dents? Du calme. N'embête pas ton دي cousin. برا وحدي برا Faites comme بعد chez vous, vous deux. هذي هذي دي كي تمشي كي لوحدي صرنا برا صمك لا Vous n'êtes pas un trouble fait, j'espère. Que puis-je pour vous? Votre ultime erreur. يجي Faites comme chez vous. شو عندي الفلاش في يدي انا رجع كل حرق الدنيا توا نورمالمون باش نمشي للملك بتاع الشاتيلغي بجنب باش نقول له راه فهمت يا خويا جماعة هذا مزمر عليهم قاين عليهم ابعث لهم شوي جماعة دونك مش بعيدة برشا هي ذولي هكا من هنا هكا شوي حتى هذولي اقرب من الجبل هذاك وانا ما فيهاش برشا ماشي بس حتى الماء مش خايب كيفاه والله شي يعمل كيف انا باش ناخذ شوية نحوت خليت لهم شوية زنب بس انا كلي فما عشان نغسلها باش نصطاد هيك تيتا يقعد غادي متحركش صح هيك شليز شي وتقول عليه تعجبنيش برشا الكسوة هذيا تقولش عليه جماعة الرومية نجبد هذايا اسمع نقول هذايا خير خلي هذايا ذيب ارشمنا فيها ايجا مكراش مكذيب ايجا هي عاض شر المهم هيك منها فين هايك البلاد ماهيش بعيدة برشا معناها هذايا مقلقش ما خايف لا نتيح نكسر كرايمي تو في الرابط هذايا ماهيش الدنيا فيرة ظهر فيها بلاصة بيه هذي ايه ثاني باش نسكن لنا ظهر فيها بلاصة شنو المهم نسمع هذي هذي ماش خلي هذي لاش كان اخترت روحي يسميها ماش خير يذل شنو باباي شنو هذي عبد الستار وانا نقول عبد الستار كان تعمل فايدة خلينا نضرب الاخرين ترى بعد في مشكل معه بس نشوف شو عنده في شيء فارغ هذا الكل فارغ Vous vous défendez bien. Je crois que vous feriez un bon frère d'armes. يا اختي بربعني شنو Vous n'êtes pas du coin, hein? Vous n'avez jamais entendu parler des compagnons? لا C'est un ordre de guerriers, liés comme des frères et sœurs par leur honneur. Nous résolvons les problèmes quand la récompense en vaut la peine. طماع مادام في حكاية فلوس Cette décision ne dépend pas de moi. مشي Vous معاه allez devoir parler à Kodlak Blancrin, à Yorvarsk. Ce vieillard a un don pour juger les gens. Il lui suffit de regarder quelqu'un dans les yeux pour connaître sa valeur. Bonne chance, si vous décidez d'aller le voir.
تعرفش كيفاه حتى نمشي لو كان قبل مش انا مش مثل العادة متاعهم في بلانشري ولا اني ماشي انا بطبيعتي خبي لحظة بركة باش نمخذ خشمي ايه فمش بابي مشوار لحظة يظل باش نقص و باش نرجع من بعد خاطر خشمي فريمون بعد نرجع